Kilig yun igpampo ning anak ang puning banal Espiritu. Amen. Amen. Sasalpan tayo kuking Diyos sigpang mayupayang tutu. Linalang king banwat yatu at kang Kristo ang anak ng bugtong aginutamo. Pengagli upaya ning banal Espiritu. Mibait kan Santa Maria Birhen. Lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato. Mi paku king krus mete at mikutkut. Tini payo kareng mete. King katlong aldos sinubliang mebye. Pepay ta siya banua makaluklukwanan ng Diyos igpang may payan tutu. Ibat ka rin magbalik yan namang keti. Bamukom ka rin mabiyem po menga mate. Sasalpan tayo kin banal Espiritu. Kin Santa Iglesia Katolika. Kin pami sa Makdin Santos. Kin pami matawad na rin kasalanan. Kin pangasublirang miedet ang mete at kin bielang angga. Amen. Igpami at banwa misang baninagyo mo datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo ketis sulipan ti banwa. Inka kanan mi king aldoldo, biyam kaya kami king aldongeni. Amponin patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anti mo yung pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga makipay saul kin tukso no na ikabos mo kami kisablang marok amen. Bapo Maria, met mo kaking grasyang ginuwa kaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at tuwan niya pa naman imbungan ng atyan mi Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, met mo kaking grasyang ginuwa kaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at tuwan niya pa naman imbungan ng atyan mi Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, met mo kaking grasyang ginuwa kaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at tuwan niya pa naman imbungan ng atyan mi Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Ligaya kingig pa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Anti mo sa jaran ligay, ba't king kamumulan, ngayon kapilang paman manggamang kita king alangga, amen. Kaya katamula pong pigunaman relimang misteryos king ligayo. Ing mumunang misteryos king ligayo, yung pangsubli ng mebye ning ginu. Igpami at yukabanwa, misang banilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ning loob mo, kaya tisulipan tibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyam kaya kami king aldong heni. Amponin patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anti mo yung pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga magipay saul kintukso no na ikabos mo kami kisablang marok amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyang ginuwa kaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman imbungan ng atyan mi Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyang ginuwa kaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at tuwan niya pa naman imbungan ng atyan mi Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyang ginuwa kaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at tuwan niya pa naman imbungan ng atyan mi Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyang ginuwa kaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at tuwan niya pa naman imbungan ng atyan mi Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyang ginuwa kaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at tuwan niya pa naman imbungan ng atyan mi Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyang ginuwa kaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at tuwan niya pa naman imbungan ng atyan mi Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyang ginuwa kaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at tuwan niya pa naman imbungan ng atyan mi Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyang ginuwa kaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at tuwan niya pa naman imbungan ng atyan mi Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyang ginuwa kaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at tuwan niya pa naman imbungan ng atyan mi Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan.
Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginuwa tsuke ko. Nuwan ko karing sablang babae, at tuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay, ba't king kamumulan, ngayon kapilang paman manggamang kita king alangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin ring kasalanan mi. Iligtas mo kami apin ng impyerno. Yuli mo sagay banwari sa blang kaladwa, lalong lalo na ratang mangay langking kekang pakalulu. Berhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami sa Rapel. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. haligan ming Ginong Jesus, sing Maya Papasto, Pakaluluan mo kami. Ingkaduang misteryos, king ligaya, impamaitas na banwa ning ginutamong Jesucristo. Igpami at kabanwa, misamban niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan nilub mo kaya tisulip antibanwa. Ingka kanan bi, king aldo, ibiyem kaya kami, king aldo ngeni. Ampunin patawad mo, kaya kami ring salami kaya ko. Antim pa ang matawad mi, karami kasala kaya kami. Mangayam kaya pa isaul, kentukso, no na ikabus, kisablang barok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babae, noon niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginong Diyos, tsukeka. Noong kakarisablang babae, noon niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babae, noon niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babae, noon niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babae, noon niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babae, noon niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babae, noon niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babae, noon niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babae, at noon niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babae, at noon niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kong igpahampong keng anak ampong keng Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kaya keng apin ng impyerno. Yuli mo sa ligay banwa rin sa blang kaladwa, lalong-lalo na ritang mga ilang kingkekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayan San Jose. Ipanalangin mo kami. Sa Rapel Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo, Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Santa Clara ning Assisi. Ipanalangin mo kami. Patuloy ning may papastol. Pakaluluan mo kami.
Ingkatlong misteryos king ligayo, ing pamanipa ning banal na espiritu, karing apostol at kang Maria. Igpametyo kabanwa, misang banilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuhan ning loob mo, kaya tisulipan ti banwa. Ingka kanan mi kingaldo-aldo, ubiyam kaya kami kingaldo ngeni. Ang ponim patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anti mo yung pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga makipay Saul kintukso no na ikabos mo kami kisablang marok amen. Bapo Maria, mit mo aking grasyang ginuwa tsuki ako. Nuwan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman imbunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria ang Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo aking grasyang ginuwa tsuki ako. Nuwan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman imbunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria ang Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo aking grasyang ginuwa tsuki ako. Nuwan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman imbunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria ang Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo aking grasyang ginuwa tsuki ako. Nuwan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman imbunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria ang Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo aking grasyang ginuwa tsuki ako. Nuwan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman imbunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria ang Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo aking grasyang ginuwa tsuki ako. Nuwan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman imbunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria ang Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo aking grasyang ginuwa tsuki ako. Nuwan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman imbunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria ang Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo aking grasyang ginuwa tsuki ako. Nuwan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman imbunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria ang Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo aking grasyang ginuwa tsuki ako. Nuwan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman imbunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria ang Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo aking grasyang ginuwa tsuki ako. Nuwan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman imbunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria ang Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay, ba't king kamumulan? Ngayon kapilampaman manggamang king alangga, amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kay king apining impyerno. Yuli Yuli mo sangga, sablang kaladwa, lalong-lalo na retang mga ilang king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Panalangin mo kami. Maligayang San Jose. Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mo kami. San Roque. Panalangin kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mo kami. Santa Clara ning Assisi. Panalangin mo kami. Patulunan ming Ginong Jesusing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kapata misteryos king ligaya, ing pamiuli na banwa ding anghel kang Maria, kaladwat katawan. Igpami at yung kabanwa, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuan ng lub mo kaya tesuli pantibanwa. Inga kanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni. Ampuan patawad mo kaya kami ring salami kaya ko. Antim pa matawad mi karami kasala kaya kami. Mangayam kaya pa isaul kentok suno na igabos kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay at nuwan niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ngenduning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay at nuwan niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ngenduning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay at nuwan niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ngenduning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka.
Nuang kakarisablang babayit nun niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Ngenduning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayit nun niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Ngenduning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayit nun niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Ngenduning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayit nun niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Ngenduning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat nun niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Ngenduning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat nun niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Ngenduning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay kingig pampong king anak ampong king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sa ligay banwari sa blang kaladwo. Lalong-lalo na rin ang mga ilang king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose. Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mo kami. San Roque. Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mo kami. Santa Clara ng Assisi. Panalangin mo kami. Aligan ming Ginong Jesus, ing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryos, king ligaya, ing pangakorona na banwa ning Berhen Maria, ang timong reyna ning banwat yato. Igpamit, ka banwa, misamba nilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, kaya tisuli, panti banwa. Ing kakanan mi kingaldoldo, biyem kaya kami kingaldong yeni. Ang puanin patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anti mo yung pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga makipay Saul kintuksuno na ikabos mo kami kisablang marok amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginawa kaya ko, nuhan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalahim king makasalanan. Ngiyeni at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginawa kaya ko, nuhan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalahim king makasalanan. Ngiyeni at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginawa kaya ko, nuhan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalahim king makasalanan. Ngiyeni at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginawa kaya ko, nuhan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalahim king makasalanan. Ngiyeni at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginawa kaya ko, nuhan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalahim king makasalanan. Ngiyeni at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginawa kaya ko, nuhan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalahim king makasalanan. Ngiyeni at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginawa kaya ko, nuhan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalahim king makasalanan. Ngiyeni at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginawa kaya ko, nuhan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalahim king makasalanan. Ngiyeni at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginawa kaya ko, nuhan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalahim king makasalanan. Ngiyeni at king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginawa kaya ko, nuhan ko karing sablang babay, at wan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalahim king makasalanan.
nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay, ba't king kamumulan, ngin kapilampaman manggamang kita king alangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kami king apin ng impyerno. Yuli mo sa ligay banwari sa blang kaladwa. Lalong-lalo na rin ang mga ilang king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose. Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mo kami. Sa Roque. San Roque. Panalangin kami. Sa Lorenzo. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod. San Pedro Calungsod. Panalangin mo kami. Santa Clara ng Assisi. Panalangin mo kami. Aligan ming Ginong Jesus, sing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Daon. Berhen ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginawa tsike ako. Nuwan ko karing sablang babay, at uwan niya pa naman, imbunga rin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Berhen ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mong mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginawa tsike ako. Nuwan ko karing sablang babay, at uwan niya pa naman, imbunga rin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Berhen ka pong kalinis-linisan niya niyang kaibat mo ng mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginawa tsike ako. Nuwan ko karing sablang babay, at uwan niya pa naman, imbunga rin nga tiyan mi Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay, ba't king kamumulan, ngin kapilampaman manggamang kita king alangga. Amen. Bapo Rino. Bapo rin na indong makalulu, biyempong yung mga panaligan mi. Bapo rin na ikangawsan mi, ikang pepalakwa ng anak ng Eba. Ikang pangisnawanan ming malalam, daraw king matatangis, ken king karining luwa. Nga manawari patulunan mi, balikdan mo kami karing matam mapamakalulu. Ang ponong mapupus na impangalakom ket isulip. Ipakit me kay kami Jesus sa bunga ni masampat ni ngatyan mo. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Maria Birena mayumo. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pa yung tulirang nabang nanimpeng ako ng Yesu Kristong ginutam. Manalangin tamo. Diyos ming malugod, ampat ning bugtong mga anak, king bien at kamatayan at pangasubli ng mebye. Pepakit na kaya kami nga blas ning biela nanggo. Daptan mi sapu, pauli ning kasanto-santo sa na rosaryo ning Virgen Maria. Apakirasan ming daptan ning kalamnando. At lain na kamtan ning pangakuro, king uli namo naman Yesu Kristong ginomi, yanasa. Kilagilang Pampo, ipampo. ang anak pong Diyos, Espiritu Santo. Amen. Amen. Afternoon po. Magnobena tamo po. Indungalang musing kedaralung banadwan mo King Diyos kekeng kailangan Ave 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 Maria Ave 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 Maria panalangin niya bansa
king lagyuning igpampo ning anak ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuwa na induta mo, makatipon tamo rap ning mapagpalang larawan na ban parangalan At bandi na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kami mong anak mo, ban may kakalugod kami kang Kristo. Emo makatapilan king milabas sa panahon, kailingwan mi iting matas adangalan. Mi kasala kami karing kekeng kapatad. Lepas tanganan da ka, mapamakalulong igpa, patawaran mo kami. King pamanisiming makatatakking kasalanan mi, adwan mi ing pakaluluan mo kami. Bibiyebye kaya sana kapilan man, antimong tune mong anak at tapat. Maria ngalang dungis, talaning munag, me pili ba, yuing pa maglalang, magdalang ta, gumpelaban king maro, ampon pa manat bus, king ketawan, damdaman mo sanaing kekeng dalong, lawen may ting yatong tilpakan mo, iyachat mong gamat mo ke kamingan. Maria ngalang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakalulwan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, anggaman kapilan, damdaman mo, sanaing kekeng dalong, lawen may ting, yatong tilpakan mo, iyachat mong gamat mo ke kamingan. Maria ngalang dungis, induning Diyos. panalangin ning nobena. Pakamala na induning alang hanggang saup, manibat king krus si Jesus, binyena ka kaya kami, ban maging indumi, ika ing maganak ang dili ing malugod dili, karing sablang indu, malugod mo keng baligdan, ikaming kaya kang anak, ngening aduan mi ing kaya kang saup, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inya nga tsu kapaketi king yato, kaluguran na indu, birian mong dinake ka king kasakitan na ning kekang anak, uli ning sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, anpon kapanaligan king lugod ning igpaning Diyos, tinggap mo ing kayang kaburian, agyang emo atalus. Ikamiman at keng krus anpon kapagsubukan, paminsan-minsan may bugna keng misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamala na indu, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami, king alang patnaing lugod ning Diyos kaya kami, king pakibatano ring hanggang panalangin mi, king bage anong makanano lang lusok makakayap kaya kami.
Pasiknangan mo laring puso mi, ban adalami yung krus, antimo ing dibinong anak mo. Saupan mo keng makatalus, king ninuman darake king krus ng Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli ng mebye. Luso ka pa kamala na indu, neng isipan mi laring kekeng pigagap, emo pabusta ning kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugod mo karing aliwa, saupan mo kaming ayapusan dako, kabang manalangin kami para king kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang nga tsuketi king makipagnobena. Pagamwa mo mikeko kekeng indu, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit anpong magingalu. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu, at di nga lang kapanintunan, pamatulan mo laring malungkot, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karelo, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kayo. Lusok pa kamala na indu, saupan mo kaming manginlag, king kasalanan, amikawani kaya kami king igpang at subanwo, at king balang metong at metong kaya kami, king mitmong kapanaligan keko. Bibili mi ing sarili mi, lalamning mantuning mapanalwalo mong indu, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Induming alanganggang saup, pinilira kang reyna king kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo la ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sanang ing sakramento ning kasal, buklaranan lang matalik ding miyasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metong at metong kapilanman, at mikalugod la antimonong makanano ing lugod ng Kristo, king banal a kapulungan. Bendisyonan mo la ring sablang pengari, luguran dala sana at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiyera sanang parati karela, ing alimbawa na ning tunay biye Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak do, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ngan ding anak, ban luguran dala at igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin mila lalong ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mo kengang masabal king dapat ming dikilan, bangawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan nening kapayapan ing kaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kaming uliran, saupan mo kami, bandagol aldo-aldo ing tunay ming lugod king Dios, at karing paraming tao, ban kanita ing katuliran ampon kapayapan, masayang magari, king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Yanasa, kaya duwanan king induning alananggang saup, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami. kekeng induning alananggang saup, Ipanalangin mo kami. ikeng makasalanan mamasa kami keko. Malugoday Hindu, saupan mo kami. Ban mikatmuan kami king banale espiritu at maging matatag kaming talapatutu king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugoday Hindu, saupan mo kami. Banaldo-aldo lalo kaming maging kawangis ng Jesus antimo iko. Malugoday Hindu, saupan mo kami. Ban maging mamu kami at mapagkumbabalo antimo ing kekang anak ni Jesus. Malugoday Hindu, saupan mo kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikaluguran mi king Diyos kabang-kaba, pauli na ning kasalanan a emi sinisyan. Malugoday Hindu, saupan mo kami. Ban parate ming pagdulapan ing pakalulo na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamangumpisal. Malugoday Hindu, saupan mo kami. Ban atalus mi king ing Diyos magsalita ya kaya kami karing mga palyari king biyemi aldo-aldo. Malugoday Hindu, saupan mo kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugoday Hindu, saupan mo kami. Ban atalus mi ing ulaganing pamanyimba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugoday Hindu, saupan mo kami. Bandagol ing lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao,
kapamilataning maralas apamakinabang. Malugudayndo, saupan mo kami. Ban igalang milaring katawan mi, anting santunganing banal na Espiritu. Malugudayndo, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugudayndo, saupan mo kami. Ban apakilala mi ing dangala na ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mitmong sipagan at kalausan na loob. Malugudayndo, saupan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Malugudayndo, saupan mo kami. Ban akilala mi ing dewa kana ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng ati naman mapiperwisyo karing aliwa. Malugudayndo, saupan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibanjana ni ting yato. Malugudayndo, saupan mo kami. Ban idake milaring aliwa, king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugudayndo, saupan mo kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyo. Malugudayndo, saupan mo kami. Banim banal na espiritu, taryane at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Malugudayndo, saupan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakalabokasyon king pamagpari at biyereliyoso. Malugudayndo, saupan mo kami. Ban adalamiya ing belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo keyo. Malugudayndo, saupan mo kami. Ban king nanumang atutuklas da at papalto kaya panding tao, baluming kilalanan king ing Diyos, yang makiupaya kaya kami anpon king sabla. Malugudayndo, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinaning igpang at subanwa. Malugudayndo, saupan mo kami. Ban kanita mataya kami at suking kapayapan at pamikasundo kang Kristo anpon karing paraming tao. Malugudayndo, saupan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugudayndo, saupan mo kami. Banding kapatad ming meyang unabye, agadlan lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugudayndo, saupan mo kami. Banal a Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan na balayaning Dios. Manano na sanang mipayabot ngan kaya kami ing alanganggang mong sao. Gino binyeme i Maria kaya kami, ban maging indumi, makatalagang sumaup kaya kami king balang penandit. Ibiya mo kaya kami ing grasyang magsakdal kami kaya, king nano pa mang kekeng kailangan. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy nga duan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang ko kupaso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, i Jesus aban di mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me ing anak mo, anong nukumi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningad duan ko.
nung miras na sa ingtawli kong oras, agad ming pakit kako. Panalangin na kapasalamatan. Ginong Heso Kristo, tunay at yung kaking kasantusan-tusan na Eucharistiya, sa sambanda ko, may tulaya ingig pa, king iyaan pon ika, mi kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sabla king sarili na, ipagkalub mo kaya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningig pa, para kaya kami, laos ke sana magsalbat karing kasalanan mi, at layon ken gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya ingalang hanggang igpa, para king kalam ning biye, lelangana ing sablang makapagmulalang bagi keting yato, para kaya kami. Abalo milasanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugod mi para kaya ko. Baboning sabla, pasalamatan miya ingig pa, ing tunubod na ko kaya kami, peka maragul diling tandaning kayang lugod, ban ikabos na kaya kami, at ing anggang kay lelangan, kapamilataning kamatayan mo at pangasubling mebye. Pasalamatan da ka Gino, ing binyeme kaya kami ing mismong indumo, ban maging indumi ang alan hanggang saop. Manano na sanang ding dakalakalam at tinggap mi, uli ning kayang pamamamilatan, at lalong-lalo na uli ning pamagnobena mi, di na kami lalong maragul ang kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, anpon ning alangganang sao, ning malugod ming indo, daptan mi sana kapamilatan, kapilanman, ing banal ng kaburian ning Diyos, at manatili kaya sana king lugod na kabang-kaba, king kabanal-banalan na Trinidad, igpa, anak at banal Espiritu, miyabiyaing dangalan, ligaya ampon kapasalamatan, ang gaking ngalanangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Heso Kristo, piyako mo karing kekang kasakitan at bisanan mo rin kaya kaming kalungkutan. Ban ipakit mong masala kaya kami ing ulaganan ning kainan at kapibabatan ning tao. Malugod mong pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo ing detasanang anggang ating kapanandaman, pauli ning ting sakit, akilala raka makabilang la karing mepili ayawsan mong nuan, saupan mo lang makatalus, king kayabe mo laking kekeng kasakitan, para king pangakabos ning yato. Yanasa. Manalangin tamo, Ginong Diyos, kapamilating misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebyening bugtong mong anak, depat mo ing pamanabos king ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo ning sakramento ning Eucharistiya, saupan mo kami bandagul alang likat ing bunga na ning dapat mong pangakabos kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. King lagyuning igpaan po ning anak ang po ning Espiritu Santo.
Sabla, idawon tayo po yung kaya katamong banalamisa para king kapasalamatan na ning balayanan ning Maya Papastul, antimurin para king kapasalamatan da Risita Celis, Erwin Dizon, Dolly Kanda, Mr. and Mrs. John Eufemio Balason, Kambeda Puring Karelang Pamilya. Para king special intention da Reincarnacion Bernardo, Chessy Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Mago Family, Jennifer Martinez, Raul Gozon, Mr. Antonio Borlat, Kambeda Puring Karelang Pamilya. Kapasalamatan mo rin para king Aldo ng Kebaitan Cecilia Long. Iulino sana king kayarian ng maligaya ding kapatad tamong mayango na biye, lalong-lalo na para king first death anniversary ng Pelahia, para king first death anniversary ng Paquinto, king 6th death anniversary ng Marlene at para king death anniversary dari Loretta, Tomas at Simeona. Para king 9 days ng Aimee at Florentino. Para king 40 days ng Honorato. Para king Caladwada de Leonor, Noli Sr., Edwin, Pedro, Lilia, Lucio, Remedios, Chodorico, Julieta, Lydia, Francisca, Alberto, Norma, Carlo, Kenneth, Alberto, Juanito, Remedios, Hener, Conchita, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladwaking purgatorio. Antifona, ingginuyeng ka na akong sikanan, linwal na ako at delaking malwala sa lugal, linigtas na ako uling tutuna akong kaluguran. King lagyo ng ipa, poring anak, poring Espiritu Santo. Amen. Ing ginumanatili kaya kayo. At kaya ka, antimurin, Kapatad, makatipon tamok niting banala kapag masusyan para kin debosyon king induning alananggang saup, kambering kaya katang panalangin at kayadwanan. Pag masusyan taya naman puing ka-fiesta ng Santa Clara, metong abirhen. Batangan po ngening maging karapat dapat si siyang talapa at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Ginong Jesus, pepakit me kaya kaming dalan papunta king ipa, Gino pakalulu. Gino pakalulu. Ginong Jesus, pigkalub mo kaya kami ing pamamatulan ing katutuan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, ikaing Maya Papastul at tatayit kaya kami papunta king Bie Alananga, Gino pakalulu. Gino pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakalulwa na katamo at kimpangapatawa na rin kasalanan tamo, idala na katangad sana, King Bie Alananga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulu, inagyag may Santa Clara king lugod ka ring maluka, ay alang asahan no nemu ika. King saup ding kayang panalangin, atok yan miya sanay Kristo king Espiritu ning kakaluluan, at tatangalan mi naman sana, ing tula ning kekang ligaya, king kayarian banwa. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ning ginuming Jesucristo ng anak mo, ama bibiyet magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo, king pangadiyos, manggaman, king alananga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Ezekiel. Dimdam keng migsalitang masikan ing Dios, nga na, lumapit kayo keni, ikayong lalaking mamarusa king syudad. Idalayo la rin kaya kayong sandata. Agad-agad lang dinatang ding ana malalaking ibat king luwal ning paspul, dala ning dane norti ning templo. Magdalayang sandata ing balang metong, kaya bere ing metong alalaking makiimalan linen, magdalayang bage panyulat king awakana. Dinatanglangan at tinalakad king lelena ning altar at anso. Kanito ing mas lagasala, apakilala king pangayatsuna ning Diyos ning Israel, sinlagya ibat karing mabiele langan, apeni batana, at linob ing sala king pasbul ning templo. Migsalita ing Gino, king lalaking makaimalan linen,
nga na keya. Munta ka king mabilog a syudad, at dinan meng tatak king kanwan, ing balang metong at metong, asasainsing at maliligalig, uli laring sablang bage, makasumami, at mararapat king syudad. At dimdam kong sinabi na ning Diyos, karing aliwang lalaki, ing antikaniti. Tukyan ye king syudad at makamate kayo. Ala kayong tatagan, kayo malulunos kenuman. Patenyo ring matuwang lalaki, ring kayanakan a lalaki at babae, ring indo at ding anak. Dapot tatagkilan ing ninumang ating tanda king kanwan na. Magmula kayo keting templo. Inyamig mulala karin makatwang pakatalakad king templo. Nga napakarela, dinatanye ing templo, katmanular ring patio king karelang bangke. Kimot na kayo. Inyapig mulandalang pemate ring tao kilob na ning syudad. Kanita ing mas lagasala apakilala king pangayatsuna ning Ginoo, likwane ing pasbul ning templo, at mintaya king metong alugal, babo da ring mabyele langan. Lidlad dala ring pakpakda, at sinula po lang ibat king yatu, kabang makalawe ko. At tinukila karela ding parugang. Tinuklang la sinagliking pasbul dalan, dane aslagan ning templo, at ing mas lagasala at tsubabora. Akilala ko king ila naman ding mabyele langan akana kong ikit, lalam ning Diyos ning Israel, karin king ilog ning Kebar. Atin niyang apat a lupa ing balang metong karela, at apat abagwis, at inggamat tao king lalam na ning balang bagwis. Karupa lang karupa, retang ikit ko king bebe na ning ilog ning Kebar. Taglus-taglus yang melaos, ing balang metong karing mabyele langan. Ing amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. dalit apakibat, ing ligaya ning Ginoo, lalagpos king banwa. Ing ligaya ning Ginoo, lalagpos king banwa. Puryan ye ing Ginoo, ikayong talasuyo na ning Ginoo. Puryan ye ing kayang lagyo. Manano na sanang ing lagyo ning Ginoo, yang puryan dangeni at king kapilan paman. Ing ligaya ning Ginoo, lalagpos king banwa. Manibat king aslagan na ning aldo, ang king albugan na, ing lagyo na ning Ginoo puryan ya. Ing Ginoo mag-ariya karing sablang bansa, lalagpos king banwa, ing kayang ligaya. Ing ligaya ning Ginoo, lalagpos king banwa. Ninong kawangis na ning Ginong kaya katamong Diyos, ang makaluklok king trono, karin king banwang matas. Dapot karin ketang kayang kabilyan, tatando, banbanwa at yatu, akit na. Ing ligaya ning Ginoo, lalagpos king banwa. Parangalan tayo po ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Mata ko kaya kalang ibuklat o Ginoo, ban ka kulang akit ding makapagmulala ng katutuan ning kaya kang kautusan. Aleluya. Ing ginumanatili kaya kayo. At kaya ka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. I Jesus nga na karingkeyang alagad. Nung ing kapatad mo mi kasalaya keka, lapitan me at ipakilala mo kaya ing pamikasala na. Dapot daptan mo king makalihim, kita sanang ikayo mga dua. Nung pakiramdaman na ka, ikwame mo nga balik kalub keka, ing kapatad mo. Dapot nung yan nakapakiramdaman, mituko kang metong o adwa katao. Baning nanumang piyamanwan yu malyaring mi patutwanan king amano ning adwa o atlu katao. At timo'y sasabyana ning kasulatan. Dapot, nung karela maniya makiramdam, isumpong mo'y sabla king iglesia.
At nung kanita man niya makiramdam king iglesia, iapos mo niya mong anting metong adayuan o metong at halapan ningil, buwis. Sasabyan ko kay kayo, nano man ningayo ipaintulot kay tiking yato, mo naman mi paintulutan karin banwa. Nano man ningayo ipaintulot yu kay tiking yato karin man banwa, mi paintulutan. Antimurin, sasabyan ko kay kayo, nung dingadwa kay kayo kay tiking yato, misan metong laking nano, mga duwan nyo king panalangin, ipagkalub na kay kayo ning ipayong at subanwa. Uling no ka rin man ating adwa o atlo katawag mititipon king lagyo ko at tsuko ka rin libutad da. Kapatading mayap ng balita ning kikatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Maya pagat panapon po, kekongan. Maya pagat panapon mo naman po, Among. Pungkutang. Na nga pala mo nung makipateka. Petong tamo mo po pakibat niya po. Ala, naingkutang, o makipateka. Hindi po kasing tema na ning kikatamong ebanghelyo ngeni. Ang pabanggit ko pong maralas ke kayo, kami lalaki kengan, 7, ne po. You could just imagine, makanano ke kagulo. Naning kaikot nanda ko po rin kapatadtang kaparokya keni. Amo nga nga na kayo ko, pate-pate. O malyari ngali. Normal keng mikakapatad, keng pamilya yan. Naning kayo po, nisungikit na keng tatang kong may papate, nasabihan na, sige, pate kayo na. Pitumbukan ako pa, pitustusan ako pa. Pero kay ba't yung mipate, harapan na kayo, o ninano ko kanta. Nangapalayo. Ala naman, ne po. Kaluguran kong kapatad, kanite kwaitin dyan yan. Pero palapot ang medyo mikakaidad na ka, nang kay kanita mo realize, they are right. Ustula, nano nga pala mo. Kasi pusong kaya nakanakan, nang kay papusok ka damdamin. Kasalese mi pahanapon ng barkada ko at ngeni, yan ako si Kaso. O tirak paksabyan, dinanya kanyan. Bahala yak yung biyena. An eye for an eye, a tooth for a tooth. Nga mo ne po, baka niyan yung kaya kang attitude. Nung yan yung burina, sige, I will give him a dose of his own medicine, nga tamo. Gawang ko naman nung nanim gagawa na, kanako. Ay po ta palang may kakaidad na ka medyo maliwa ng bagya. Siguro po, hararanasan nyo yun eh. Masalese ko na po, ngayon biglayang bubulat, na yung mumunamong kutang, ninano ya kaya? At inagalang problema, bika nadalad niya galang keng pilubluba na, anyapin kutnan me. Kaluguran kong kapatado, yun yung sasabihan na ning Ginoo keng ebanghelyo tamong yun eh. Ning kaing may tungatawin, man makipatay nga lang dahilan. Nang kayatin niyang sangkan, anyapin, uy tayong kilalanan mo. Nung ing pamiyabe, may sira, ika, larinan me, ne po. Nung ating pamikaintindi, miluklukan kayo at pakiintindyan niya, ing metong at metong. Nung halimbawa, ating kong diferensya, king metong at metong, you settle your differences. Panikwanan mo yung akit masalesita. O yun yung sasabihan ng Ginoo kay ebanghelyo. Sabihan mo pa kaya. Nung may kiramdam, ano kikang metong pawadwa. Nung pamurin may kiramdam, sabihan may kay iglesia. Nung makanya, ituring mo niya, wanting talapan ng ilbuis. He's just trying to say, may susukwan ing tao. May give up ing kaluguran mo. You don't give up on people, my dear friends. O yan yung panagkat na ni nga pong Ginoo kay katamo. And at the same time, you're not doing this for Him. You're doing it also for yourself. Putang ating kang kapate, maliligalig ka. Putang ating kang kapate, nang kaisipan, nano na naman kayang gawa na kanyan. Baka nano kayang ngarapan. Nga mo, ne po, ka mga stress kanyan. Kapulakwas, mga paisip kanyan. Badan tawli, yan na kanya manatudtod nga kunapin, ikay kami patutut. Uling isipan mihang isipan makananumeng pakipaten. It doesn't help. Alapong kasaupan kay kaiti. No ne makasira pa keka. Makaisip kang matsura. Kami paindaton.
mi panatag abili. Anyapin you're also doing it for yourself. Nabalikan tayo itang kutang. Potang makpateka, nangapala mo. Badan tao you realize, ala, nepo, intaw po kanong mayap, yapin itang potang karas na nimbengi, lawena, naninde patana, kempatingapon. At nung sakaling abitasana at inyang apa na sakit, beto nga tao, mi paindaton. Mi panatagya mo potang itang taong apa na sakit na, balik nelup. Mi salese itang kayang agawang kamalyan. O yan, ing tune talatuki ng Kristo. Yapin itang ing relasyon at ugnaya na karing tao pagkapilita ng parating masalese. Nung mesira, larinan. Nung yakomi kaintinde, miluklukan kayo, pakiintindihan niya, ing metong at metong. At nung ating kayong diferensya teyoa, settle masalese, panikwanan nyo pong panatindi. Mi panikwanan mong pakiintindihan me at kilalanan na ano itang dadalanan na ning metong at metong. Bangkanita, bibalik, ingke kayong pamikaluguran. Hanapin, papanagumpen me, ing kaluguran. Aliwaing pate, king kaluguran. Amen. Oy pamingat sa banwa, pakikasundo mo kami keka kapabilataning daya ning pakamalan mong anak Jesus. Makanyan man, dig sablang uring pamaglabag king lugod, mararapat la at pagnasan mo king sumaw mipawi kareti. Pakiramdaman mo yung kami, kabang ngaming manalangin, Ginu, dinan mo keng tetagan magsalitang ibat king lugod. Ginu, dinan mo keng tetagan magsalitang ibat king lugod. Para karing obispo at pari, tanggapan dasanang mitmong kababan ing pamanuman ami miminungkahi karela, amani batan king lugod da ring laiko, ding kayanakan, ipanalangin taking Ginu. Ginu, dinan mo keng tetagan magsalitang ibat king lugod. Para karing ating upaya king gobyerno, ingatan dasana king ding ating sika na nalub magsalita, kabilandala at layon parangalan, samantalang ding darapat dewakan, makwal talaman o masikanan, miparusan la, ipanalangin taking Ginu. Ginu, dinan mo keng tetagan magsalitang ibat king lugod. Para karing libo-libong pamilya ang mabibiya karing lugal a kalunos-lunos at mitmong kakaluluan. Agyagano sana ning lugod pamikakapatad at kagalangan king sarili, ban misasametong la king pamisaupsaup at pamidadamayan, ipanalangin taking Ginu. Ginu, dinan mo keng tetagan magsalitang ibat king lugod. Para kaya katangang makatipon keti, at dingalawang miyembro ning kaya katang kapamisanan, eme katagun, kapilan man sana, era kakalingwan, king ing lugod metong yang bagi, ay makapagmerwisyo karing kaparang tao, manalangin taking Ginu. Ginu, dinan mo keng tetagan magsalitang ibat king lugod. Tanggapan na saning Diyos ing kaya katang kapasalamatan, at yulino sana king kayaryanang maligaya, ring kapatadtang niyango na biye, ipanalangin taking Ginu. Ginu, dinan mo keng tetagan magsalitang ibat king lugod. Ngeni, adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Iba, manibad paketang may kikasundo ka kang King Israel, bibubud na kang propeta ban, umanan deo gali ing kekang balayan. Ipagkalub mo ke kami ing tetagan manuman king kamalyan ning metong at metong, pauli na ning lugod mi keka at king balang metong ke kami. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap miyang tinape, ang pangmikeka tinape bunga ning gabon at pipagalaning tao, para kaya magawang tinape ning biye. Mipuri yung Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap miyang alakay ang pangmikeka, halakay ba't king ubas sa pipagalaning tao, para kaya kami magawang inuman ning kaladwa. Mipuri yung Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggap la arapaning Diyos, si pangmayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuiting daon karing gamat mo, king ikapuri ti kaligayan ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Hoy pamimiglalang, at atangalan mi ing kapagbulalan mong lugod king biyan ng Santa Clara, ing birhen na tapat, pepatutukang Kristo. Tanggapan mo rin ing kekengayin ning kapurian at gawan mong kalugod-lugod ing pamagdaon mi keka. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo, At kaya ka, yat antimurin, nayo ren pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalananggat lubos mayupaya. Kingaldoy ti, parangalan milaring kekang santo, amitagulaling king biera kang Kristo alangalang king kayaryaning banwa. E muna nung lugod ing pepakit mo kaya kami kabangausan meng pasibayo ing ketawan, king mumuna ng kalinisan, at agkatan mo king takman, kaya ti king yato karing kalam ning tutuking biye. Ulinita kambering sablang koro, ring anghel karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya. Layon makyabe, kingalangtok ng dang pamamye kapurian, kaya kay niya ngamingan pupuri. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos amayupaya. Mipnuying banwa ting yato king kaya kang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang king lagyo ning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, hulinita pagparalampumi pabanalan mo sare, tingayin kingambon ning espiritu mo, ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lub ng tinggap, ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka piraso ne, at binyene karingke ang disipulos nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye, iting ka na akong katawan, amidaon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay badang minapon kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagat nga na, huananyiti ikongan at minum ko kaniti. Iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para kekayot para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo Meteo, I Kristo Sinobliang Mebye, I Kristo datanyang pasibayo king kawakasan ning panahon. Iniangin ing gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye, darawd miya keka o ginu, ing tinape ning biye, at ikalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo, at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginu, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugayato ba ni ganap me king lugod, muna kambening kaya kaming Papay Francisco, at ning kaya kaming Orsobispo Florentino, pasyano ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan, king pangasubling miye, ding sablang meyango na biye amenalik, king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo, mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake, king biela nangga. Kambening wana Virgen Maria, induning Dios. Kambenang San Jose, ing mal ng esposo. Rinwa na apostoles at ding sablang santo, lalo na Santa Clara, ame matula ke kaking kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, ipang mayupayang tutukagom ng Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman, king alananga. Amen. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, maustapo, king panalangin at tiruning ginu. Igpami ayat subanwa, misamba niya yung lagyo mo, datan kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kay pay Saul king tukso, nunay kabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan miyang nuan na paninasan, at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian at ing kayo payan at ing ligaya manggaman king alanganggo. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, at ngayon isasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia, at agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo yung mikakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Bakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan. Kordero ng Diyos sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos sa milalakoking kasalanan ng yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Niyo'y kordero ng Diyos, niyo'y milalako king kasalanan ng yato, nuan laring mayaos king dulang ning kordero. Gino, ako matampang tanggap kaya ka, dapat igkas miya nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasana, hangga king biyela na hangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Kaya kayo pong kapatad ming at yuking karelang pibale-bale, na may katanggap king banal a komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atyo ka king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot, paulin na ningening penandit era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mong waring at tsuka ka rin at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit apa mangailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambilatan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami at may kamatian na karing dakala tao. Adwan mi ngeni kaya ka ing balikdan mo kaming mitmong lugod. At iyatsyat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan daiti, makasalikot at bukod mong paraking kapakananding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi larat ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo larat ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalolo. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mi kabyus kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong lub at kabanalan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib o maligaya at kanwana na Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Panalangin kang San Jose, itamungan po. Bapo, talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Virgen Maria. Kaya ka, ing Diyos, penibala ning anak ng bugtong. Kaya ka, i Maria, binili na ing kapanaligana. Kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao. Nuana Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kangigpa, at tayran mo kami king daklat ning biye, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Antifona, Oy ninay lalaking kakasal, tara lumwalta na salubungan tayo, i Kristong Ginoo. Manalangin tamo. Oy paming malugod, di bayo na kesa na tetagan at sikanan niting Eukaristiya. Manatili kesa ng malapit keka, kalupa ng Santa Clara, kapamilataning pamananggap karing biyemi king pamakirake, king kasakita ng Yesu Kristo, ang mabibiyat magari kambemu at ning banalay espiritu, metong muking panga Diyos manggaman king alanaga. Amen. Bukas po ti payeng triduum,
Masses para po keng Our Lady of the Assumption na pesta na keng Akinsi. Bukas po, alas 5 niya na maninggat panapon, ingke katang misa, sana pumikit-ikit tamo. Ing ginumanatili kaya kayo, At kaya ka, antimurin. bendisyon na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang bering kaya kong familia, kilagyuning ipa, poning anak, kamponing Espiritu Santo. Amen. Hindi sa midaone, meta na king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pasisilim po kaya kongan,